Kwa kukutumia hela, pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Moncho muligere bono yaragirense mo yabono maragoba ali tukeriga ya Jumaine star kinye omutinyo gatana mu mwaka w'ekiri bubere na 20 na mange habereka okorekana abyaseri bongo cyo kumanya se maragoba yabono nyarako sansamuranira buna baliki baito bere bako yasangira ku rukingo ngo shonsi imene isiko yorgongo rwagusina mange habereka okorekana ayibono twamurekere asenchire ngiyakima okumanya aseri tukerinyira bono ni go musacho yo mabereka weita na kurushi bugima kinse mochirichi yabon challenge ngase maragobe yabone ngantara chikomurekera na kubwatia asoime aina mangana gutukira akinse chigabono chiyabono maragoba kerekera nyimbo baikire asenseme yasuneka edugena komanke gro musaje nyara weite na kurusi bogima oyibono kagere gutwara emyaka ye gatu ngantara chikomurekera na konye bwatia kubwatika to enyorere akinse chigabono chiyabono maragoba ayunga tiari turagandira kubwatia soime rukumanyibuna togana tukanyora SMS ito ya mangana mayam nenga kingo kwaligania SMS ya mangana mayomo nchomo ligere gandira gutubwatia gweterense meli mtandao semeli ya Facebook na bogo chano NdiziTV News Digital semeli ya YouTube tunaruna NdiziTV News tubasiko bako tubwatu kwetera se website yetu notambe www.ndizi.net onyara konyara yomo nenda mange urutokubwatira nere kwetera somo na bwimanyerero igakoro kwa Lydia Musekera klipetu ndira mukira akaboneke buna chibi chamuri ngutnyorore asenchere bwane teritangana kima tonyara mangana yo senchera yoko yachuta. The biggest problem is debts owed to suppliers which have not been met. Uko ngusana na sensemo yobo charuni kogendrete kone kiwagati ya serikali chichi county ya mwana serikali nene amone nsemeli yokubata kama liyogo KEMSA. We are gathered here to discuss how the executive and legislature can enhance their relations. Imirobili nigagendrete kobe kwa kone kensemo yebunga na baigana nsemo korosi ya machiko na kibara bwatiri nuko ikirani imirobili yabo wanchiriya gotayo. Muwaziri bwechisemeze kiliomba kimacho guniga boria baiboli kone kinkwira bara abana babachizukuru cy'ubundia. Asa yomorenda mange sanso ikabono tumenya senchira yobekero nensema yabono maragoba riterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoko cha KEMSA mangana mayakuru ase county Nyamira se ward yeli gomani gomo MCB ward yenyambe gagisesa abereka go chale committee bene asensemelia yabo chalia eyo right kanyara go konya soko beko kwa macha sensemeyo eyemaiga yebo hall go kunya sensemeyo asebona nyare ko beko committee nyare ko ne kuna macha nkobe kore chinsemo chonsi nyare gutumeka asaba menyi bensemeyo ne gatambuka rugia chire ko bwatekana na matuka manga abanyi bensema bera ko murungania asoko bara kwa macha no mwere ni go ne gatambuka rukia berge ko irwa kolengano memsebo godeni gatebere buno go sangana menyi benseme ya soko nyara go sangire birengereyo nencherera konya ko ne kuna macha rinkobe kwara senchere yo bwasiole wancherera kondo wanse gotena ko ne kya bantu bonse konyara bara mache ase ensemeyo. Twatako chore committee yo kumanage amaito amache tabo charia ayo ase county ya Nyamira arana ara mache akabera sebisima byari miru amange kabisa towana nire to form committee na bananchi batebere nga kurukiro motie nyimba rukende kyo gokonya maintain ya machaya na liara konye abantu babocharia abantu ba magwero abantu bakirira ri Kenya na liyabe
Mache ntwaro seti lakini boneka konyorwa source tora distribute ocha semechi na kito wanandirera bande baregister abantu baratake amache ende kuchia semechi kiro twanyorira data yu torore na kitora kore conclusion ya omo MC ateba o include abantu bari ngina absentia bari buntole no mane nga mbabwato umanyi boisaine bago chikoprekana na banda babachorwa se committee ya lero tuabere ne committee konyere interim ikonyetari ko tutale korora ngobokorere bwa ombo alenge twabegete interim lakini bonige committee ya choriro yabera approved korengene ngale bwo chikokora egasi burunge elinde project yenyale go faidisha abantu bekenyoro kia bochari kwire ndi mwishimi gwitu na mbia mono asengenja toleta ira mache kiara konyora mache na togosomia abantu na bakonyara kwa bakonyatumia aikonyo batabwati abangina baitu bajane ke bakurusia mache roja sa tambe lakini bona yoto bwata musikenya libo abana ito otokonye wadi musimi wa gisese tonyora mache ayo anene mna mache ayo tokurusi bitunu bika kalero chimate ebindi bika kalero chengeria abangina basunyukire sana lakini esibona iga twasabire bona na project ya chiri nengia nechi pachi tunchi sareke take sengenjo tukatoba komugaya lakini twiguna chibe pachi tunchi gorale ne school nere gaiga tubate nyomba ya gachira abucharia ya gachukale sana ere bosa tubate gashi gokora twasabire twatebe mwesimi gwitu aike magana ya se county atobe kuno protect ni abana baitu banyagokora banyagosomoro gaiga dio bakonda tambe entuto kelo mogoko igombi yamono egasi ya this water management committee no kubwaterana no korra machengo ikirara abantu emechi ngo maintain bare a pipe ikara macha asarikire ebese ngotokere yokorupye ebintu ebi and for proper management ya mache na buto tokore gochimutu na gotigana jono moncho muligere ni gochinga kie kerobo chori bogenrete asensemeria ye chigali chiri chikumu kyomo changa ne ogati ya bara ikuru asenseme mega yobo choro kolekana litukole goro erba wesoke na konyara go kwanenga nejo eye maiga yoko mochora Kenyansa David Kenyansa gochigotenera buno munyakirobo ane mona sigali chiri chikumu kyomo changa kolengana na barundi ya bechigali chikumu kyomo changa ni go bateruna bagendere kubwatira naso bwamo kone kubana kubwatira barama chikali atake na bwo kone kubuna wekira ni barobo korri bwabo asenchire bwene temega yobo choro kolekana litukulie gorom nigo watoro umenye gobo litukulie rokonyara go kwana goro yobo chiri wete bo kolekana unatoka manyigwa n'umurikito juri kerubo oyoiga okokwa maga korukunga David Nyangwara Kenyansa kubatekana n'obachori bwakoretwe n'abagendi b'ekirori cy'abasombi b'umucanga seritwe igoro nigabona cintere becho cyesokiri na gukwanira igoro y'abachori obu asebono basabo kubwaterana iri kubika amagenderero oyo choretwe buno mochama ni bwabandere babekirori cy'umucanga kuchakira litanga ni piongo baira neri abandere babamintu ngambu yamo naso kwera korokyo bwege no bwa ina sende konchora inje buno murayo ino egeremba gwagirise tubwaterana na inwe ntwaro jenga na isaine tokamu burai ngo saba echairman yete twachora yegeti tubwaterane ase bionsi bitori tokonyara gokora tokole asokotaka koreta magendero tali asokungusanana na sengenje gaswa korete igoro sokochoro umuraye to na intu na abantere bototenereta ande tobwaterane gasi egera magendera agendere tokonyane korengana no yatekero gekyo kyoboteneneri asereta David Nyangwara ni gasabo kubwaterana n'abarundi bonsi kubwa mono ni gabori abanyakero gokorwa se sector a cyo Burundi kubwaterana eryo kweneke buna uburayi bwaye ngwikirana buri motene namo nainje tubwaterane kiagera tari njengo chikogamba ebintu ntagete kugamba mbiri bibarengete nainde nare gosabaiga abarayi ba minto mbare bachorire buna bachairman ase chinse mwawa bunoyo minto murayi omatatu omwaka okongo mose oyo twarire obumanyi obonge nare kuganina bachairman bande bunere tochamo tubwaterane erinde ritosukia magenderero na kuborie bintu kurwa sabarayi baito abo barasense bari baraseberi tukerio tubwateranamo erinde tokore mirimo gochintere becho cyarereiro kuro kwebangwere igoro ekero bagutambuka se county ya Homa Bay nabo igogoteba buna nigo babekire chinsa ase bakumnyokiwa n'abanyanyimbo bono nigo bamusabira umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati gukwana mono umugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga eryo kororo byobwererani bwabo amone county ya Homa Bay ekene mune ntwa abantu abanyabiashara be kirori ntobwate challenges nyingi sana kurwa county yetu ya Homa Bay
I think Homa Bay na Kisii County na bantu bakora biashara pamoja. Owerani bwito tokwera ni Homa Bay na Kisii County. Zo bono eshida tobwate ne ringa ntu vinyire ko Homa Bay County. O vinyoga itongo ringa ntobekere chinza etoko mnyoki gumate ne county government. So ne tuagani amone tax yabonere igora ke ne nyari tugotomiga ke. Your Excellency tuagani ayabuno mu governor tune president yeto Kisii County. Okwane na governor Gladys Wanga Homa Bay County. Ebore ngweito baragendera bobe buya. Igabano bamusabira umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati wesokere gukwana nabo erinde abasira sebyombe babwate nabo igokobe ikange eryo banyare gukwana ebirero byabo. Na intu tware kugosaba gabana ntubwate byombe na intu ntogane titochije togokwanie ekerero yitongeri naki woja sore ntutage togokorora ntutage togoikaransa naye togotebia yari tobwate kurwa somo yo itoime go skuru amonga itoime igo governor twasabire utokaribishe tojija sore togotebia itubwate turanyara konye county yeito Simbarati koranche inchuga iga nayorore amagania ito bintu bikogenda bugika yaya era torigererie getie kega buna arakwanirwa mangana akwanirwa na mange igachega iga atorigere na into buna abantu baye egere tokonyane amagende agendere Kenya yeito engi mas tobetete na into buna mugusi toruko mugusi amina Gingo ripoti rigeta seni Kiandizi TV Eritaria na Njuli Kerubu. Na gotigana yono mwancho muligereri ko mwaziri bwekisemyo Zekero Kimacho gwakoleta ya ritukolero imeye county ya Nyamira gokwana kurase county ya Nyamira niganyarre ko boli ya Bible kwaneke una ngosingerera baramangana renge kisemya ne mono koine kya bana abankwenda bale ashikuru cyo bundia bunenchire mu yoko yana ko gendera ya sensemelia ya masomo niko chenga kimacho gwabereka gote ya buna hekenene nkeli una county ya Nyamira ebe gatete county ya bana bagandre to kina sensemelia ya masomo kolengane ni government gote buna bagandre ko sire county jikone kibune birengo yekisemi ngonyara bire kogenda asekera ngo kende buna tokumanyirwa no muri kito kurase county ya Nyamira Paul Kapa Okara gago kwaneme county ya Nyamira machuguni ga semeri habebuli kwene kibuna ngo beka bali kisemi go cha sabana babo iligwe konya asa matukali bosyo ekara bana babo etana ndogora byo usekne ndogora ende karwa iteke onayo mu usumugaka umwana etire umwako ejere kenyoro tembo ba usukona ndo gugaro umunga nabantu batete kenyoro obentingana umwana somya wa igo hasemeriye abana kwene kibunango ebundi sabale chikosi chamaboko echo kiranyara ko bachiko bakonye na barabwa bonyene kwegendereria anene asenseje iga ebwato kwerwanerera okonene. So we cannot say that the place to work is only here. We want to give our people the necessary required skills of international standard so that they can now be able to access these jobs. Agusia no imi jale wale, no imi jale. Tuti gabana kumu mwana nyore D plus, mwana nyore C. Tigaga neti tiae akore course gete, o kore course gete mwana iwepo, mwana iwepo manje. Achugwe go niga tebiruna inse borai bwahe niga ratkunyara kabaga kwa nikibune University ya Nyamira nikunyara kabage kubekwa ase county ya Nyamira nga nonya abarekora ase county ya Nyamira bagendera kwa bagotwaro ko musana na iguru na haralia eratkunyara kabage kobera kanisa mwangaliro mwangenga onekere kenyoro ko musana na ngotia wajia amwana na yeo barati ngomare ndo dawa Nyamira ndo dawa hadura tele oyo kuwaka karera kijatimira sanda ya Nyamira iko ndoro tulishakikia wandomas tuko cha reporting where we have proper infrastructural facilities that we can be able to start a university. That is where we will start. Goniga singire na batabuna enengo kurwa senseri ya Kuwait eyerenge tukunyara kabage ukina chiskuru nigera tukunyara kabage kubwato kwa limolioka buruli atabirura tukunyara kabage gokonya chiskuru chinyinge kwegendereria. Something that we are also going forward for the last 13 years. When Muse Sokola Anako Samongeri
was Minister for Education. And that is a universal support which was coming from Kenya government and also the government of Kuwait. Umeifuata, through the grace of God, it is now ready, the 1.9 billion Nyamira sasa hivi. One of the contractors who have been contracted to do the work, and we are therefore coming to this section of the President most likely by next month to launch that particular project that is going to cover 69 of our secondary and the primary schools within Nyamira. Numujega bwigwikiranwamo n'abarayikuru ase serikali ya kaunti ya Nyamira abwasobo mubalire ng'ama kunyaraka babakubwatanira mu serikali ya nene n'enchire yamo yo gukinya amagendero asebego batebirenga amararo abo babwatocha saba na inchi gwikaba kunyaraka babakoyekirania. Indeed, I want to confirm that we don't have a county statistical abstract, and in the next financial year we have provided this in the budget. We are going to work with the Kenya National Bureau of Statistics to develop a detailed county statistical abstract to assist us in planning. Eginko reporteri gitaseni kia wanjete kia Ndizi TV korwastin semechiga che county ga Nyamira inche gonkuruko Polycarp Okara. Mbiyamono mulikete Polycarp Okara sorobochirwa senchera jobo ikirano gotigana yuno mwancho muligereria ekiombe kemanyekante buna Ethel Foundation kubwaterana amone ekiombe kerike ward kia tabaka kemanyekante buna tabaka uongozi wa utu ni golichokolia rawana banyara kuroba semi bwabo ahasensemo ya tabaka nsemo ya South Mugrango okono karensemo ni banyara kumurekera nchira abantabo gotubaranyara kolendo na gote buna banyara gusiro buna nchire mo yoko nyara kwegendereria buna tokumanyigwa no mulikeito Dipon Asanya. Ime kaunti ya Kisii ngoika ward ya tabaka ekiombe kia Ethel Foundation ngo kiomera nane ebyombe binde ao asenchera ya moyoko na maigelio na kusanga chinchera chokolenda bagotu asebinyoro unenchera ya mo yokurwanerera oboene bwabo. Majina naitwa Wilfred Wanjala Kusenya, Head of Programs Ethel Foundation for the Aged. Tulileta hii mafundisho katika kaunti ya Kisii kwa sababu Kisii kulikuwa na alamishi kutoka kwa wana county ambao walikuwa wanasema kwamba wazee walikuwa wanadhulumiwa. Lengo letu kama Ethel Foundation ni kuhakikisha haki za wazee zinatimizwa. Usangana babwatani be kiombe gia tabaka ward uongozi wa utu abo baba wikirana aso kunyora maigeli ya UN go bagokero mu rubulyo yo nakubuli abantu bonsi koligereria abagotu asenchirengia. Sasa Maria Tangurgo Helen Kiriama igande umanyakiro gobye kiombe gekorwa ngatabaka ward uongozi wa utu ekiombe gekwegerera obwene bwa mwanya bantu obwene bwensipi buli muntu awenerete konyora wono ntuli no mogokorero ntwanyora abaminto kurwa Ethel Foundation bachichaga igase ensemo ya tabaka twacha kokwanira igoro y'abantu baitabagotu ngaki bagwenerete komenya narari bagwetera wakongwe wanahudumiwa vile wanajichukulia wamejikataa wamefikia mahali hata wengine wanatamani wakufe. Sasa kuanzia leo hii tumeonyeshwa tumefunzwa jinsi ya kuwahudumia tuwapende na tuwafike karibu ili nao pia wajikubali kama wanadamu. Nonye nabochinga kiechuni bagikeria bikora asaba saya bange bagukagira abantu abagotuko babarogi kubatikana ne myaka yabo asaba igo baba bakubolia serikali kubika emerobelie miya eyo erabege kwegerera abantu abagotu igondo tagete gusinge mana kanye ngima elinde kero monta manyo boene buaye gukomenya omonto amatukanya samo bekerete amangana yekero arasoke isiko toyakwane naenda abaminto mutubwatesie egera tunyare kulinda abagotu ntwebu n'abantu ba Kisii County twarorera amang'ana abagotu bagwetera ekero tokunyora mu mwaka 2021 abang'ina baito baitatu marani abang'ina bane bagaitwa ase eng'encho ng'ana abarogi tegeta abasae baito bamanya ng'a abagotu
tari oborogi obogotu na emiaka egoika igo totaete kobasegete na baru bamanye muna ki muna bare youths bono iga na barabu nkogota bare ekero baragotwe baragote amasikani abatagete bachikoegwe na butotagete baibuli baito abatomenyete ama na barabu mize kuja na policies ambazo zinaweza tunza wazee ili maslahi yao yaweze kutiliwa mkazo. Komenta nayo nigo bego babuli abantu bonsi koena nobo koreri obuya gochiasa abantu bonsi wanchireria bonde botayo. Kubwa monekere twarigereria ensemo y'abagotu baitekere bachire no nyagitari na bekunyarikana baratigu ng'abaigana bararire emyaka abantu bari abake basugurikeru bona batware goteba ng'abantu abaigana barabu abagotu mbaga neiri babe bagusugurikeru magayaya nigo baruo kobolia kwogosegeta abasae bonsi kurigereria abaibori babo bwanchireri bonde botayo. Abanyina abange nigo baguchibegimeria abana bono bana abamba kubakonya igaya buno omwana omumura usomoiseke manyanga abaibuli abonsi nabawo naye kwa nabubakorerete kagera gwaikire iga bakonye bonsi asekerengo kibweka ine kiagera tokonyoranga nonyino gusesenigwa kwa abaibuli nigo kurengenchene no guchiasa abana babo. Ginko ripoti ya gitaseni kiao na mbeyamo Kiandizi TV kurwase wodi ya Tabaka yutuke miye bunge ya Sauti Mugirango imiye kaunti ya Kisii litalia nenkoro kwa Dipon Asanya Biamono muliketo Dipon Asanya sorobochurwa senchire yobo ikirano gotigana yono mwancho muligeria omurayibwensi William Samoei Ruto nigagendrete netaro ya senseria ya South Korea okona kurwa senseme Ruto nigate birubu na hense ya South Korea nebwende kubwata na morongo ro Africa erikunyara kwa neki binango ekinya bale anemono senseme lyoko neki buna chinjere chekerro kubwatira niguchire sorgongo ro Africa anemono sense ya Kenya Ruto boyigoniga birubu na haliganiti abwatini abange kurwa senseme ya South Korea ochega sense ya Kenya bunenchire mu yokunyara kinia amangana rengete uchumi na nemo na sinchere cheke robune nchere mu yoko nyara gotwara emirobiriyo nabo igemeremo ogochiase abasae. Therefore, it is important that this summit will point the way to the future for initiatives like the K-Rise Korea program, of which Kenya is an active participant, to be extended across Africa. Such programs are not just about enhancing production, but are also about building capacity and transferring technology to promote sustainability and resilience, especially in the light of escalating threat of global climate change. Secondly, I'm optimistic that a primary area of focus in our deliberations shall be science and technology. To be effective and sustainable, a repositioned partnership between Korea and Africa must be intentional in harnessing the potential of the fourth industrial revolution. Without a doubt, Korea's impressive advancement of ICT, and especially in the fields of robotics, biotechnology, artificial intelligence, and quantum computing, can enhance Africa's capacity to undertake successful economic transformation. I therefore call for a significant enhancement of technology transfer and knowledge exchange in order to empower our youth and spur inclusive economic development. Increased involvement of the private sector from both regions through investment will stimulate growth, create jobs, and foster. Na on-prem cabinet secretary Msalem Mudavadi asiri tukole ne umera nagati ya komiti ya baseneta edukonyara kokona chinchira waranyare kubwatira naso bwamo ne manensemeliye bunga nabaga nsemo yokorosia machiko edukone kinkoro barobo korri bwa senchire bwene to kuchase bunge ye senator okwandi tukulia rani ko Msalem Mudavadi atebire bunenchira ne ranyare kubakonya bonsi abukonyara kubwatira naso bwamo na kone kimana okora bali mirima senchire bwene to kukiraniyo bokorri kuchase abakenya. We are gathered here to discuss how the executive and legislature can enhance their relations, creating an enabling environment for the Senate and its committees to deliver on the promise of enhancing service delivery to Kenyans at all levels. It is a worthy and timely occasion to assess the strides we have made and explore ways of cementing the interlinkages between these two arms of government. Honorable members, ladies and gentlemen, we are in a new facet of parliamentary business, and the interrelationship between the legislature and the executive is central to the delivery of our government's bottom-up transformation agenda. This does not in any way imply that the two branches of government have not been working together and collaborating on matters of national interest. What is new, though,
is the constitutional architecture under which the two arms of government exist, and in particular, the redefined independence of the two arms, the questions and statements framework, and the Constitution of Kenya 2010, and the House standing orders. For the first time in the history of Kenya, we now have a State Department for Parliamentary Affairs under my office that is mandated to coordinate the implementation of the national government's legislative agenda across all ministries and state departments in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in Parliament. Na chinga kichomo seneta we county ya Uasin Gishu Jackson Manda goniko banate biribuna umaigo yoko we sereka chichi county ne gemero bili menge hegenretu kirani kwa century bonete Manda gonika ati biribuna go etera sereka chichi county amange nika hegenretu kirani kwa na gote yabune seneti nyaraka uli bakali yoraso kirani obokori bwabwe tali go sonanwa nonde wensi go setali go sonanwa nansemende onsi. Your Excellency, this county in terms of devolution, we want to say we have seen the difference devolution has made in service delivery, and we all do support the programs that are being run through enabling legislation in the Senate so that our counties can be able to do their work. Na kolengana n'umunyakero bobwe komite y'ukuru sensemo ya Senate kuligera ligoro jobo karibwe bunge ni gobono babere bagote buna bagendere kubwatira naso bwa umunyakero bobwe enseme yo Kadhuri Murungi ni gate bere buna ho kubwatana no komena seretu kuri ya rogati ya Senate na boyigone chinseme chibere ekibono chikonyara kuligera ligoro yokoroso kwa mashikono bagane bunge ni gokora konye asokonyara wekerani ya magendera no gochi asaba Kenya chinga getini gate runo kubagwa auditor general na boyigone enseme liete netamangana yokuru wechibesa ko seni bo control budget COB niko kora konye bono chinseme chikonyara kumulekera nsemo yeserikali chichi county kolengana nere ni gate bire bune Senate nagendera kumurekora bokori bwe county kolengana ne serikali buniranya kuro bokori bwabo na wekerania abamenyi ko ja chins county au. But let me say that this retreat is a very unique one because it gives us a consultative forum with the key independent governance, financial control and accountability institutions whose mandate cut across our two tiers of government. That is why the majority leader is happy when he saw the control of budget, because, and also we also expecting the Auditor General also to join us, because those two institutions are very, very important to the Senate, because we cannot be able to monitor what is going on in the counties without those two institutions working hand in Monshumu likono ikirabu nonko yakiro musumali mangana majia senchera jobo ikiro nsema ya bono marago nkomanye wone biro ni babire biko butuka tumira nisato aseri bwanyara ko sanso mara nankomanye ayua monenda mangoli tobwa teranero go tira sumono we manyerio igakoro kwa Lydia Musekera kale petinira mukirane kichibi chamno ichago ikere asenchere bwenrete monshumu ligeria tumira nenga kinde litirani nchinkuru Vincent Onyancha.